Sanibonani molweni ndamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. After uJabu ke emkile ukwenza ushiyeke ebuyela kuSibongile ke apho ke uthe efika nje kuSibongile seyingxamile ke sesithi uyahamba uyagoduka. So wambambe kukwenza esithi no, khawume Sibongile ndicela ubuza ukuba uyamthanda na. Wabe ke usisi ezibuzisa uba uthetha ngabani na. Wathi omnye kaloku ndithetha ngoJabu. Uthi ke omnye no, uthetha ngantoni uJabu kaloku ndisebenza naye mos mna ndiyamsebenzela and andinangxaki naye. Ukwenza uthe no Sibongile ndanibona nincamisana eXhopho noJabu. Wathi ke khululeka ungandixelela nje inyani ungandoyikiseli mna. Khange aphendule ke uSibongile oko emakekile because kaloku phakathi kwebhayi nemonti. Kwelinye icala ke uJabu ubonakele encokola noVusi apho ke ethi ke uVusi khona uyasola into bukwenzo uyazi ngayo yonke le nto kaNomalanga and ke ngoku yena usola into yoba futhi nguNomalanga lo mxeleleyo into yoba kukhona le nto yenzekayo. Abe sesithi komnye ezothusa futhi ke uJabu angathi akazi neyokuqala. Abe sesitsho ke into yoba uNomalanga ngendlela le a-obsessed ngayo yilaa family yakwaDlamini angenza nantoni na ukuze akwazi ukungena kulaa family, noba ungene futhi wayehlula phakathi ayinamsebenzi loo nto leyo. So uba ungenile nje phakathi qha. UJabu ke oko ezothusa ebuza uba hayibo, so wena ucinga uthini kanti? Athi hayi kodwa into endiyicingayo uba fanele uvele uhambe uyothetha nokwenza umchazele your side of istory. Avume ke uVusi ke ethi hayi unyanisile ndizamxelela before kuqale imbeleko kaThemba. So baye bohlukana ke ngoba kungene imeseji esithi ubuyela kwi-PA yakhe khona into efuneka ayozisayina. uSiboshi yena guys ufumene igift esuka kuJabu ke enekhadi ebengenamdla wayo wethi yonke le nto uyifumene ifundwe, nditsho kwa ikhadi lifundwe nguZama. Ikhadi ebelibhalwe into yoba ke you light up my life. So yena bengenanto kuZama yena u-excited ke for uSibongile khona nekhandlela elikhoyo apha, but uSibo yena ebengekho impressed kwakhona. Ndithi kaloku sedibene nokwenza, so ngoku confused akazi uba makathini. Ukwenza kubonakele ke esikolweni kuSibongile embulela ke ngokufika ke ethi umncedile futhi uncede nditsho umoya wakhe kuyo yonke le nto akuye. uSibongile ke uvuyele ukuba nje ekwazile yena uba amncede. Wabe sembalisela ke ukuba today yimbeleko kaThemba and akayi because akafuni ukubona uVusi noGcina phaa. Kuye kwangena ke i-SMS evele yamdika ke ukwenzo nguVusi ke esithi uVusi ufunani kum ngoba lo umonakalo sewenzile omkhulu. Uthi ufunani kanye kanye. uSibongile kodwa ke uthe usisi Nomfundo noThemba lusuku olukhulu olu kubo, so makabeke ke ukonyanya kwakhe konke ecaleni. Wabe sithi ke ukwenza uzobona, so unoba ke uphinde wadicide uba makaye. Unjengaye ke uye wabonakala encokola noThemba kwaNomfundo ke kumnandi ba-excited ngayo yonke le mbeleko. And kufundiswa nonyana apha iziduko zoDlamini uba umntu uzithutha kanjani xa ezithutha. So unyana nayo excited kodwa ke ethi yho kuzawufuneka ndide ndazi yonke le nto niyitshoyo, but ke bekumnandi. KwaDlamini ke umcimbi uqalile wembeleko, kubanjiwe ke apha iBhokhwe kuthethwa nale nempepho yaqhunyiswa yonke loo nto eyenziwayo. Kukhona ke yonke ifemeli, ubrother kaNomfundo ukhona noNomfundo ukhona nefemeli yakwaDlamini iphelele. So uVusi yena umile phaa ngemva nokwenza ubhizi ke uyamkrweca into yoba mabaphume ufuna bayothetha ngaphandle. Ukwenza yena uthi no akazukwazi akafuni ukuthi bayothetha. So bamane bethetha ke bodwa phaa utata omdala umane bajonga ke nalo brother kaNomfundo ngoba ukwenzo akathethi. Into avele wayenza ke ukwenzo uvele wamxelela into yoba ndithe andifuni uphuma phandle. Walanda ingqayi ebipha phantsi enotywala wamchithela ngabo esithi ndithe ndiyeke hlukana nam Vusi. Khange abhilive uVusi egcwele umqombothi ukusuka entloko ukwehla ngempahla uba kanti ukwenzo une-anger engaka towards yena. So iphele kanjalo ke guys, uVusi into ethithibalayo ngathi yagodola umqombothi ugcwele kuye. Kwabe kukhwazwa kuthiwa kwenzo. So asazi ke guys uba izawuphelela phi kodwa ke ukwenzo umkhombisile into yoba ndiyazi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.